Sawubona shafiri bafethu, it's your boy UKSN with another reaction bafethu. Yabona-ke lana ngithole ama-request amaningi ngale ngoma from umjita uKhuzani. Thiwa le ngoma le inamandla, thiwa inolaka, akazi. Ngicela abantu bathi bacela ukuthi ngenze reaction yakhona ke bafethu. So I couldn't let my people down bafethu. So let's get it. Uthi angidlali nezingane. Sizwe ukuthi izibengane okukhulunywa ngazo la. Wawuthini kimi wena mfana, wawungethuka, wawuthini kimi nginalayi. Wawuthini kimi wena mfana, wawungethuka, wawuthini kimi nginakulayi. Kodwa wawuthi Okay, siyibhifu ke le. Thiwa hey, angidlali ney'ngane, ngene elayinini. Kusho ke siyibhifu ke le kuringwa ngayo la. Hey, ah, asizwe. Kimi wena mfana, wawungethuka, wawuthini kimi nginakulayi. Wena mfana nginakulayi, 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 wena mfana nginakulayi. Angifuni ukuzwe emakhehla ke ngisukela endleleni. Wonke kangifuni ukuzwe emakhehla ke ngisukela endleleni. Angifuni It has some like strong message lapho. Ithi yabo ingane ngempela, kuthiwa suke endleleni, kuthiwa ngene elayinini. Kuyaliwa ulaka nje straight. Ukuzwe emakhehla ke ngisukela endleleni. Angifuni ukuzwe emakhehla ke ngisukela endleleni. Emfana ngena kulayi, emfana ngena kulayi, emfana ngena kulayi, emfana ngena kulayi, wena mfana ngena kulayi, wena mfana ngena kulayi. Wawuthini kimi wena mfana, wawungethuka nje, wawuthini kimi ngena kulayi. I can imagine i-performance yakhona bra. I-performance yakhona sebengena lapha ebhizi beyikhomba bathi ngena kulayini, ngena kulayini. I can imagine it will be really nice to see a performance yale ngoma. Even the video yakhona, I can't wait to see a video for this one. Wow, okay. That was just an intro to a song. Y'all know ukuthi these Maskandi guys baba ne intro, a song before a song. Yo, bruh, it's crazy, crazy. Wemkhulu wami, wemsobhokozelezele, awushaye nawamabutha umndeni. Wemkhulu wami, wemsobhokozelezele, awushaye nawamabutha umndeni. Wekhokho wami, polopho kapolopho mlumathamba, awushaye nawamabutha umndeni. Wekhokho wami, polopho kapolopho mlumathamba, awushaye nawamabutha umndeni. Wemkhulu wami wasekhaya omama mbono ethamba, ushaye nawamabutha umndeni. Wemkhulu wami wasekhaya omama mbono ethamba, ushaye nawamabutha umndeni. Webaba wami wenxelele mkhulu, awushaye nawamabutha umndeni. Webaba wami wenxelele mkhulu, principal, awushaye nawamabutha umndeni. Yabona igitara bra, guitar yamaskandi bra is wavy bra. Shayo igitara mfethu. Uzwa lesiginci esikhala la bro. Yini nanika le talente la, kodwa sengithola amazonto. Yini nangipha le talente la, kodwa manje sengithola amazonto. Ithalente lami awuke manje-ke seyihamba nezitha yini yena. Obvious, bro. Yabo, when you talented, obvious uzoba nezitha, bro. You can't have a talent ungabi nezitha. Yabo, if you don't have izitha and you're doing something nice, if awunazitha, that means you're not doing good, bro. Izitha zizoba khona ubuwenza kahle. Le talente lami, ithalente lami lingibangela izitha yini yena nginika le talente le, yeli talente le lidala amasondo awubhekisese nezitha zalala senamasondo thina savuka sesibuka bafika amakhwenkwe yento zami zabashaya buka bafika amakhwenkwe buka into zami zabashaya buka bafika amakhwenkwe ubheka into zami zabashaya buka bafika amakhwenkwe into zami zabashaya thina salala. You see, I'm not such a fan of Olokhoza of Maskandi, but when I hear that song, ngiyavuma. Yabo lena, bra. It's a song, bra. Yo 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 yo. A message ne yabona lokulwa kwakhe, but in a nice way. Iyalandeleka into ayishoyo, bra. Namazona thina salala singenamazona thina salala singenamazondo savuka sesinezitha. Nyama emhlabeni nyaze ngayilindi ibebazi umkhulu omdala ukugala kukhona umuntu omkhulu ukubona zahlala kubo zahlala kaloku imebazi umkhulu wami umsofasele selikhwaqala ngane ndishinto zelingane ngane singamanaphana mashayisa ngoma ngiyazovula King George Nkosi yaseshow imebazi umkhulu omdala sekhaya komama umthalaza ibuhubhisi wagadlayo indomuntu imebazi umkhulu wami wasekhaya komame ozala umame impela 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 uzwana nalo uzwana nawe umbone ethambazala lobo ubantwana balenje abazimumungwana ngehlashana ngisela imali ngabe ngiyabathenga yena baba imemazi baba wami ugcina ibhaqela khala ikhanda lezo ntwana zoyidlela onyoko ziyadela ngaba zelazela nekhaya imemazi baba umdala ukoka phuzidedela abanye okugajija kalasi sibonga isilwane simnyama ngamehlo woza thibela woza thibela wozothi uzoga mntana mfana lapho ozalwa khona woza kwami uzobiza ohalakasha nababinjela ngisho nangamade amahlahla bathi washaya intombi igamntana kuthiwa ushaya ngantombi ushaya isingayingane washaya insizwa gamntana kuthiwa ushaya ngansizwa ushaya isingayingane woza kwami uzobiza osibhakabhaka sokhala olukhulu umandaba unamashoboshovu isisimnani ngokushovuza woza kwami uzobiza ovayiza lo mashobashoba mgqoqozo enkomo egulayo impepho endulu zabafa woza kwami uzobiza ofakela ngodende emakwanqeni umkhombi logide wagide umnele sekwezinsika ethi woza kwami uzobiza osenzela ntuthwane ebhekwe egoseni ah hambani njalo nje makhuba nina bendlovu amakhosi awaqedwa. Ziyakhula lezo nkomo ezobaba mkhulu ezobaba bahlabana empini ziyakhula lezo nkomo ezobaba mkhulu ezomkhulu bahlabana empini wemkhulu wami vayise mashobasho yezomkhulu abahlabana empini welube mkhulu wangobe sekhakoma ezomkhulu abahlabana empini wemabele jongusi babakadensha yezomkhulu abahlabana empini webabwami vuka ukhulume emathambo kasibhakabhaka webabwami vuka ukhulume emathambo kasibhakabhaka yezomkhulu abahlabana empini yezobaba abahlabana empini ngayisa mfoka mfayisa we nawe fakela ngodinde mawanqa we 6 feet we nawe thimthi babomncane wentuthwane iphikelele ekhosini ezokhokha abahlabana empini zafika sinamazo savuka sesinezitha. Savuka sinamazolo, savuka safika sinamazolo, savuka safika. Yeah, it's your boy UKC. Hayi. Ayigitshelwe la. Kugitshelwe la. It's your boy UKC with another reaction, bafethu. Danko. Let's get it.